Y vamos a escuchar a un grupo que, la verdad, no se lo pierdan. De hecho, ya participó con nosotros en el pasado festival, con el tema No Paran, que fue uno de los temas que más se comentaron, según lo que pude ver y escuchar con los que siguieron este festival en su edición número 7. Bueno, volvemos a tener este octavo festival, y es el ensamble Ácido de la Ciudad de México. Vamos a escuchar La hija del tambor. Y aquí hay varias cosas que hay que tomar muy en cuenta, porque la compositora es la cantante Rosy Báez. Me llama mucho la atención, y qué bueno que existe una compositora y cantante que esté en ensamble Ácido. Está también, sobre todo, y ahí escúchenlo con mucha atención, el sax que interpreta Fernando González. Está de maravilla el sonido que le pone, un sonido bravo, ¿no? Un sonido bravo que aparece para poder interpretar la calle. Y sobre todo es un tema que para mí está dedicado a las mujeres que están sobreviviendo en esta etapa de pandemia, que están haciendo todas las actividades habidas y por haber para mantenerse firmes, y aquí las vemos en las imágenes precisamente. Entonces es el ensamble Ácido al que vamos a escuchar con La hija del tambor y la voz de Rosy Báez.
meritocracia.